Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita tentang nama Allah Al-Asma'ul Husna dengan nama Allah As-Sittir, yang maha tersembunyi. Kalau pada kuliah duha tadi pagi kita telah jelaskan dengan panjang lebar nama Allah Al-Matin, yang maha kokoh, yang maha kuat, yang maha gagah. Maka dalam kuliah zuhur ini antara jam 1 hingga jam 2 kita akan bahas pula nama Allah As-Sittir, yang artinya maha tersembunyi. Apa makna Allah menyatakan dirinya maha tersembunyi? Ini yang perlu kita fahami. Dan dengan memahami nama Allah As-Sittir, barulah kita dapat mengambil pengajaran bagaimana sepatutnya sikap kita. Nah, sebelum sampai kepada makna As-Sittir, bagus juga untuk meyakinkan kita tahu dalilnya. Siapa yang cakap bahwa Allah Subhanahu wa taala itu As-Sittir, maha tersembunyi? Nah, dalam hal ini, dalam hadis sahih riwayat Abu Dawud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sila dengar baik-baik sabda Nabi. Innallaha hayyun sittirun. Innallaha hayyun sittirun. Yuhibbul haya wasatra. Fa idza ightasala ahadukum falyastatir. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu Al-Albani fi Sahih Sunan Abi Dawud. Artinya, innallaha hayyun sittirun. Sesungguhnya Allah maha pemalu dan maha tersembunyi. Hayyun maknanya sangat pemalu. Sittirun maknanya sangat tersembunyi. Dia suka
kepada sifat malu. Allah, karena dia maha pemalu, dia suka kepada sifat pemalu. Dan dia tersembunyi. Sitir maknanya tersembunyi atau tertutup. Nanti kita jelaskan makna sitir. Nah, karena Allah itu sangat pemalu dan tertutup. Oleh sebab itu, jika seseorang dari kamu mandi, oleh sebab itu, jika seseorang di antara kamu sedang mandi, hendaklah ia berselindung. Jangan mandi di khalayak ramai. Apalagi sampai mendedahkan aurat. Kita bila mandi, sebaiknya dalam bilik mandi. Kalau tidak ada bilik mandi pun, hendaklah kita halang dari pandangan orang ramai kita yang sedang mandi, sama ada dengan tabir, pokoknya sesuatu yang boleh menutup sehingga tidak dilihat oleh orang ramai yang lalu lalang. Itu maksudnya. Okey. Setelah kita tahu adanya nama Allah As-Sittir, bagus juga Ustaz sebut di sini. Panduan mengetahui nama dan sifat Allah. Ada 3 panduannya. Ada 3 panduan mengetahui sifat Allah. Pertama, Allah Maha Ghaib. Bila Maha Ghaib, maknanya Allah wujud tapi kita tak nampak. Itu makna ghaib. Yang kedua, yang paling tahu tentang sifat Allah adalah sebab dia yang punya diri. Dzul Quwwatil Matin. Allah sendiri yang sebut. Dia itu punya nama Al-Matin. Allah dengan sesuatu sifat. Nah, kalau begitu, siapa yang paling layak menyebut tentang sifat Allah? Jawabnya, Allah sendiri. Itu sebabnya apa saja nama Allah dalam Al-Quran kita wajib yakini, wajib percayai. Jangan kita tolak. Bukan saja jangan tolak, takwilkan kepada makna lain pun tak boleh. Berlagak seperti lebih tahu daripada yang punya diri. Allah kata dia ada wajah. Allah kata dia ada tangan. Katakan saja. Yang pasti, wajah dan tangannya tak serupa dengan makhluk. Allah katakan dia bersemayam di atas arash. Katakan saja. Yang pasti, bersemayamnya Allah tak sama dengan bersemayamnya makhluk. Selesai. Jangan takwil. Apalagi sampai menolak. Oh, Allah tak ada wajah. Bahaya. Yang punya diri sebut. Allah berfirman dalam Quran, Yadullahi fauqa aidihim, tangan Allah di atas tangan mereka. Katakan saja Allah memang ada tangan. Yang pasti, tangan Allah tak serupa dengan tangan makhluk. Begitu pemahaman salafus saleh. Panduan yang ketiga, manusia yang paling tahu tentang sifat Allah adalah Rasulullah. Sebab Rasul terima wahyu. Walaupun Rasul tidak nampak Allah, tapi Allah boleh beritahu kepada Rasul melalui wahyu bahawa Allah itu begini, begini, begini. Nah, dalam hal ini Rasul jelaskan, Innallaha hayyun sittir. Allah itu maha pemalu
dan maha tertutup. Nabi yang sebut, hadisnya sahih. Yes, itu dia panduan dalam mempelajari sifat-sifat bagi Allah. Okey. Setelah kita tahu tentang dalil adanya nama Allah As-Sittir, kita berpindah kepada memahami makna As-Sittir. Perlu tahu? As-Sittir maknanya maha tersembunyi. Bukan saja maha tersembunyi, dia kita tak nampak di dunia ini. Sittir mengandung makna sirah mubalaghah. Tersembunyinya Allah itu bersangat-sangatan. Ia juga membawa makna al-khafa, tersembunyi. Dia juga membawa makna at-taghtiyah, tertutup. Dia juga membawa makna as-saum, tersembunyi. Ia juga boleh membawa makna al-man'u, menghalang. Dia juga membawa makna al-ibti'ad, iaitu menjauhi dari sesuatu. Itu semua makna-makna yang terkandung di dalam nama Allah As-Sittir. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kita apabila sedang salat, lebih-lebih lagi salat sendirian, agama suruh supaya kita buat sutra. Apa makna sutra? Hadis Nabi, riwayat Imam Bukhari. Coba dengar baik-baik. Idza shalla ahadukum ila syai'in yasturuhu minan nas, fa arada ahadun an yajzaza baina yadayhi falyadfa'hu. Rawahul Bukhari. Ustaz yakin masih banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang tidak amalkan ini atau tidak tahu adanya atau keperluan sutra bila salat seorang diri. Maksudnya bila kita salat, di depan kita yang salat sendiri, hendaklah ada satu benda yang kita letak di depan, supaya orang yang lalu lalang tidak lalu depan kita. Kalau lalu pun setelah sutra. Itu sebabnya kata Nabi, apabila orang yang ingin lalu di antara kita dengan sutra, falidfa'hu, hendaklah kita halang dia. Coba dengar baik-baik hadis Nabi riwayat Imam Bukhari. Apabila salah seorang dari kamu salat dengan melindungi dirinya dengan sutra dari laluan manusia. Sutra dia buat antara dia dengan sutra supaya manusia tidak lewat di depannya. Antara dia dengan sutra.
Lalu jika seseorang melintasi hadapannya, maka hendaklah dia menghalangnya. Maknanya dihalang dengan tangan. Jangan lalu di depan dia. Yaitu antara dia dengan sutera. Sutera itu adalah satu alat untuk melindungi dirinya daripada orang lalu di depannya. Tetapi lalu di depan sutera tak mengapa. Itu maksud sutera. Dari sutera itu, dari akar kata yang sama dengan asitir. Anjuran memiliki sutera ini sangat kuat. Walaupun banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang mengabaikannya. Itu sebabnya bila kita salat sendirian, hendaklah salat di depan kita itu ada tiang. Tiang itu jadi sutera. Atau kita dekatkan dengan dinding, sehingga tidak ada yang lalu antara kita dengan dinding. Itu boleh. Dan sangat dianjurkan. Coba dengar beberapa hadis tentang sutera dan ancaman ke atas orang yang lalu depan orang yang sedang salat. Antara lain bunyi hadis itu, apabila orang yang ingin lalu di hadapanmu ketika kamu sedang salat, hendaklah kamu halang. Ya, jika dia ingin lalu juga, hendaklah kamu halang. Sampai kali yang ketiga, bila dia ingin lalu juga, hendaklah kamu bunuh. Sampai begitu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam galakkan supaya kita buat sutera. Hadis yang lain, apa kata Nabi? Andai kata orang yang akan lalu di hadapan orang yang sedang salat, maka dia sanggup untuk menunggu 40 tahun. Sanggup dia menunggu 40 tahun daripada dia terus melalui di hadapan orang yang sedang salat. Allahu Akbar. Ini semua memberi isyarat. Pertama, betapa perlunya kita buat sutera. Yang kedua, betapa besarnya dosa orang yang dengan sengaja lalu di hadapan orang yang sedang salat. Tapi ingat ya, ini untuk salat sendirian atau menjadi imam. Tetapi orang yang lalu di hadapan makmum yang sedang berjamaah itu tidak mengapa. Sebab ada hadis menyebut sutrahnya para makmum adalah imam. Oleh sebab itu, bila ada orang yang terbatal ketika salat berjamaah, dia boleh lalu di hadapan makmum yang lain untuk keluar ambil uduk balik. Ini pembahasan fiqh. Cuma kita sebut ini sebab ada kaitannya antara sutera dengan nama Allah As-Sittir. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Makna As-Sittir menurut syarak
Maksudnya ialah menutupi yang sangat banyak ke atas keaiban hambanya. Allah menutupi keaiban hambanya yang sangat banyak. Allah tidak mau mendedahkan keaiban dan keburukan manusia. Walaupun manusia itu banyak buat maksiat. Itu membawa makna Allah As-Sittir. Ekoran daripada sifat Allah yang tidak mau mendedahkan tapi lebih suka menutup-nutupi kesalahan orang lain. Begitulah sebenarnya sifat yang sangat disukai oleh Allah. Bila ada mukmin mukminat, muslim muslimat, hendaklah mereka menutupi keaiban dirinya sendiri, juga menutupi keaiban orang-orang lain. Karena itu sifat terpuji. Itu sifat Allah. Padahal Allah kalau ingin dedahkan boleh saja. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Apa kata Nabi? La yasturullahu ala abdin fid dunya illa satarahullahu yaumal qiyamah. Tidaklah Allah menutup keaiban hambanya di dunia. Kalau Allah tutup aib manusia di dunia, Dia juga akan menutupi keaiban manusia pada hari kiamat nanti. Begitu sifat mulianya Allah Azza wa Jalla. Suka menutup, bukan membongkar. Kalau kita sudah tahu dalilnya, ada berdasarkan hadis sahih riwayat Abu Daud. Kita juga dah tahu makna as-sittir. Allah Maha tersembunyi atau menyembunyikan keaiban dan keburukan makhluk. Walau buat jahat bagaimanapun banyaknya. Nah, kita berpindah pula kepada kehebatan nama Allah As-Sittir. Di mana hebatnya, Pak Ustaz? Nama Allah As-Sittir. Di antara kehebatan nama Allah As-Sittir, hamba-hamba Allah yang melakukan maksiat secara terang-terangan dan menyalahi hukum Allah, padahal mereka sangat memerlukan dan berhajat kepada nikmat Allah. Mereka sangat berhajat. Tak malukah buat perkara buruk kepada Allah yang telah memberi kamu ini dan itu? Maksudnya, mengapa kita malu buat maksiat di hadapan ibu bapa? Mengapa? Rasa malu kita kepada ibu bapa bila buat maksiat depan ibu bapa ada kaitan tak dengan kebaikan dan jasa ibu bapa yang sangat banyak? Nanti Ustaz akan share satu video sangat cantik yang Ustaz dengar pagi tadi, habis subuh. Tentang jasa ibu bapa, khasnya bapa. Dalam video itu, sehingga anak muda yang mengadu bahwa ayahnya mengambil duitnya, hartanya,
Sampai Allah sebut, hartamu dan dirimu adalah milik bapakmu. Anta wa maluka li abika. Kamu dan harta milikmu sebenarnya adalah milik bapakmu. Hadis sahih. Cuma dia ada sejarahnya. Mengapa Nabi sebut begitu? Cantik. Nanti Ustaz akan share. Habis salat zuhur, cuba renung baik-baik. Sebab bimbang. Kita pun tidak tahu sebagaimana sahabat itu tahu. Sehingga bertanya kepada Nabi. Nah, kalaulah terhadap ibu bapa kita malu buat maksiat, mengingat banyaknya jasa ibu bapa, lebih-lebih lagi kepada Allah yang memberi kita kesehatan, yang memberi kita kemewahan hidup. Lalu kita minum arak, berzina, berjudi dan lain-lain. Tak malukah? Itu maksudnya. Yang kedua, kehebatan nama Allah As-Sittir. Dia Maha Pengampun dan Maha Memaafkan dosa-dosa mereka. Dia tak mau dedahkan. Malahan bukan saja Allah tutup kesalahan mereka, malah dalam satu riwayat dikatakan Allah ganti dosa-dosa mereka itu dengan kebaikan apabila mereka tobat nasuha. Lihat tu betapa hebatnya Allah Azza wa Jalla. Setelah kita mengetahui dalilnya, nama Allah As-Sittir, setelah kita mengetahui makna nama Allah As-Sittir, juga setelah kita tahu kehebatan nama Allah As-Sittir, sekarang tibalah masanya untuk kita juga tahu apakah kesan positif pada diri kita bila kita sudah faham itu semua. Mesti ada kesan. Setelah kita faham, sebagaimana yang Ustaz jelaskan pagi tadi, faham satu-satu masalah, termasuk salah satu adab menuntut ilmu. Barangkali jamaah masih ingat kata-kata Abdullah Al-Mubarak yang hidup tahun 110 Hijriah. Atau sudah lupa? Takkan baru 2-3 jam dah lupa. Pertama, menuntut ilmu mesti ikhlas. Yang kedua, menuntut ilmu mesti mendengar dengan tekun. Yang ketiga, adab menuntut ilmu. Yang ketiga adalah faham apa yang kita dengar. Baru yang keempat, simpan dalam memori, dalam ingatan. Simpan. Maksudnya ingat selalu pengajaran yang telah kita dengar dan pahami itu, simpan. Dah simpan, baru amal dalam kehidupan sehari-hari. Dah amal, yang kelima, yang keenam, sebar-sebarkan. Oleh sebab itu, setelah mendengar nama Allah Al-Matin, As-Sittir, dah faham, simpan dalam memori,
laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Makna yang terkandung di dalam setiap nama Allah. Setelah amal, sebar-sebarkan. Share kepada orang lain. Itu maksudnya. Kalau kita tidak penuhi 6 perkara tadi, minta maaf. Kita tergolong orang yang kurang adab dalam menuntut ilmu. Ini Ustaz tidak sebut pagi tadi. Demikian pandangan Abdullah Al-Mubarak. Abdullah Yasin sekedar menyampaikan saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, setelah kita dengar dengan tekun, kita faham apa makna as-sitir. Apakah kesan pemahaman kita pada diri kita sehingga membentuk jati diri? Keyakinan yang mantap dan mendalam seseorang terhadap nama Allah As-Sittir akan membuahkan beberapa sifat terpuji. Beberapa sifat terpuji pada diri orang berkenaan, pada diri kita. Apa dia yang pertama, Pak Ustaz? Kesan memahami nama Allah As-Sittir pada diri kita. Apa dia? Pertama sekali akan timbul rasa cinta yang bersangat-sangatan kepada Allah. Timbul rasa sangat malu kepada Allah bila suruhannya tidak dibuat, bila larangannya dilanggar. Sebagaimana sayangnya kita kepada ibu bapa yang telah mengadakan, mendidik kita, beri makan, minum, tempat, pakaian, kita akan rasa malu buat maksiat di hadapan ibu bapa. Padahal ibu bapa bukan pemberi rezeki yang sebenar. Ibu bapa hanya menyalurkan saja. Bagaimana terhadap Allah, pemberi rezeki yang hakiki? Dia pula tahu tingkah laku kita, tak kira di mana kita berada. Walau sembunyi macam mana pun, minum arak, berjudi, berzina, Allah tahu. Lalu Allah tidak mahu dedahkan. Pemahaman semacam itu akan membuahkan kita sangat sayang kepada Allah, sangat cinta kepada Allah, malu buat perkara tak senonoh di hadapan Allah. Sebagaimana sayangnya kita kepada ibu bapa, walaupun ibu bapa kadang-kadang tahu perbuatan maksiat yang kita lakukan, tapi mereka tutup, sembunyikan, tak mau beritahu kepada orang lain. Betulkah sikap ibu bapa itu membuat atau mendorong kita jadi sayang pada mereka? Malu. Atau kesan positif pertama, mengetahui nama Allah As-Sittir membuat kita sangat sayang pada Allah, sangat malu kepada Allah. Malu bila suruhannya tidak dibuat, malu bila melanggar larangannya. Satu, itu kesan yang pertama. Yang kedua, kesan yang kedua, kita tidak akan suka membuka aib diri kita sendiri dan aib orang lain.
Allah yang Maha Pemberi rezeki, Allah yang Maha Pencipta. Walaupun dia tahu keaiban makhluknya, umat manusia, tapi Allah suka menutup-nutup, tak mau dedahkan, tak mau buka. Kalaulah demikian sifat Allah, perlu tak sifat itu kita tiru? Perlu tak sifat itu kita teladani? Perlu. Ini yang dimaksudkan dengan kesan memahami nama Allah As-Sittir. Membuat kita akan jadi orang yang tidak suka mendedahkan aib orang lain. Apalagi Allah SWT sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, man satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah. Allahu Akbar. Siapa yang suka menutupi aib orang lain di dunia, niscaya Allah akan tutup aibnya pada hari kiamat nanti. Bapa-bapa, ibu-ibu serta para pemirsa, betul tak semua kita banyak dosa? Banyak orang-orang yang dekat kita, hatta ibu bapa, pasangan dan anak-anak, uncle, auntie, adik-beradik tak tahu. Tapi Allah tahu. Walaupun Allah tahu dosa kita yang sangat banyak, Allah SWT tetap tutup. Hadirin dan hadirat, pada hari kiamat nanti, pada hari berhisab, semua kesalahan manusia Allah boleh dedahkan. Allah boleh tayangkan. Boleh. Kalau Allah mau. Kita rasa malu tak bila Allah dedahkan yang kejahatan kita itu akan disaksikan oleh bapa mertua, mak mertua, ibu bapa, uncle, auntie, adik-beradik, sepupu dan kawan-kawan kenalan kita. Kalau Allah ingin dedahkan, boleh. Tapi Allah lebih memilih untuk menutupnya. Nah, bila ditanya, Pak Ustaz, macam mana ya supaya aib kita Allah tak dedahkan yang akan dilihat oleh semua makhluk, termasuk kenalan baik kita di akhirat nanti. Dosa-dosa yang kita buat secara tersembunyi, senyap-senyap. Kalau berada di depan family, Masya Allah, tawaduknya. Kalau berjalan itu sampai semut pun terpijak tak mati, sopannya. Tapi bila pergi overseas, pergi outstation, minum arak, berzina, berjudi, dan. Memang family tak tahu, tapi Allah tahu. Nah, pertanyaannya, Pak Ustaz, adakah caranya supaya dosa-dosa kita Allah tidak dedahkan pada hari kiamat? Ada? Macam mana, Pak Ustaz? Ini hadisnya, riwayat Bukhari dan Muslim. Man satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah. Siapa yang punya sifat suka menyembunyikan keaiban dan kecacatan orang lain, orang muslim lain, sebagai balasannya Allah akan tutup keaibannya pada hari kiamat nanti. Ini yang dalam ilmu akidah disebut dengan al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan senantiasa bersesuaian dengan amalan. Amalan dan sikap kita suka menutupi kesalahan orang lain,
Sebagai balasan kesalahan dan dosa kita juga kelak pada hari kiamat akan ditutup oleh Allah dan tidak didedahkan. Karena kita di dunia dulu tak suka mendedahkan. Pak Ustaz selalu sebut bahawa memahami ayat Quran atau hadis Nabi ada dua cara. Mantuk dan mafhum. Boleh Pak Ustaz gunakan kaedah itu pada hadis ini? Boleh? Mantuk maknanya yang tersurat, yang diucap. Itu mantuk. Lawan mantuk, mafhum. Bahasa kita yang tersirat di dalam ayat atau sesuatu hadis. Tidak disebut, tapi tersirat pengajarannya. Apa dia dalam konteks ini, Pak Ustaz? Mantuk, man satara musliman, siapa yang suka menutupi keaiban dan kejelekan orang Islam, sebagai balasannya, pada hari kiamat Allah akan tutup keaiban orang itu. Itu mantuk, tersurat. Apa dia tersirat, Pak Ustaz? Tersirat. Siapa yang suka mendedahkan dan membongkar keaiban orang lain di dunia, keaiban orang Islam disebar-sebarkan sebagai balasan, Allah juga kelak pada hari kiamat akan dedahkan keaibannya di khalayak ramai. Itu mengambil hukum secara mafhum. Mafhum maknanya secara tersirat. Oleh sebab itu, kalau merasa malu, jika kesalahan kita Allah dedahkan di akhirat, jadikan hadis ini sebagai asas. Jangan suka mendedahkan keaiban orang lain. Itu sebabnya Ustaz lebih suka kalau ada yang bertanya bersama video Ustaz-Ustaz yang bercakap begini, padahal ada unsur syirik, ada unsur khurafat. Ustaz tidak akan sebut nama Ustaz berkenaan. Cuma apa yang dia kata itu perlu dijelaskan. Kalau itu salah, katakan salah. Tapi kita tetap sembunyikan nama Ustaz berkenaan. Itu adab. Dah dua dah. Sekarang yang ketiga. Di antara hikmah atau rahasia mengapa kesalahan jenazah zina dan liwat hanya sabit dan terbukti jika ada pengakuan dari penjenayah tersebut atau disaksikan perbuatan tersebut oleh 4 orang saksi. Apa kaitannya Pak Ustaz? Zina dan liwat tidak sabit. Kesalahan seseorang kecuali dengan 2 cara. Cara pertama, dia mengaku seperti seorang wanita Al-Ghamidiyah mengaku dia telah berzina. Begitu juga ada seorang sahabat mengaku telah berzina, lalu dihukum oleh Nabi. Atau cara kedua, mesti ada 4 orang saksi yang menyaksikan suatu perzinahan. Mengapa 4 orang, Pak Ustaz?
tersirat di dalamnya nama Allah As-Sittir. Zina suatu keaiban. Kalau perbuatan-perbuatan lain saksi cukup 2 orang, tapi untuk dosa zina mesti 4 orang. Bukankah seolah-olah mustahil untuk mendapat 4 orang saksi menyaksikan perzinahan seseorang? Ya, begitulah. Allah ingin menutupkan keaiban manusia walaupun dia telah berbuat dosa. Tidak sabit, tidak berlaku hukuman ke atasnya kecuali 4 orang. Kalau 3 orang, dia dilepaskan. Tak boleh dihukum. Biarlah nanti hukumannya di akhirat, kalau Allah mau menghukumnya. Dan yang keempat, kesan positif beriman kepada nama Allah As-Sittir. Sebab kaedah dalam Islam, dan juga menjadi undang-undang antara bangsa. Apa dia, Pak Ustaz? Hukum asal seseorang adalah tidak berdosa. Sehingga dibuktikan dia bersalah. Sehingga dibuktikan dia berdosa. Ustaz ulang sekali lagi. Undang-undang dalam Islam, setiap manusia pada asalnya tidak bersalah. Dia ditetapkan bersalah bila ada bukti, bila ada saksi, sama ada penyaksian dia sendiri atau 4 orang saksi. Tak boleh menghukum seseorang dalam keraguan. Sehingga muncul satu kaedah, membebaskan pesalah yang diragukan kesalahannya adalah lebih baik daripada menghukum pesalah dalam keraguan. Ustaz kebetulan dulu belajar di Ma'had Ali lil Qada. Ma'had Ali lil Qada maknanya perguruan tinggi kehakiman dalam Islam. Perguruan tinggi kehakiman dalam Islam. Ma'had Ali lil Qada. Qada itu kehakiman. Kita belajar semua ini. Yaitu kaedah dalam Islam, asal manusia adalah tidak bersalah, sehingga ada saksi dan bukti dia bersalah. Kita berbeza dengan orang-orang Nasrani Kristian. Lahir saja sudah bawa dosa. Islam tidak. Coba dengar hadis Nabi riwayat Imam Bukhari. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah dilahirkan dalam keadaan suci. Dalam Islam, semua anak yang lahir suci. Malah apabila dia meninggal dunia umur 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, sebelum baligh, tempatnya syurga. Karena apa? Manusia pada asalnya suci. Setelah baligh, baru mereka disebut mukallaf,
dibebankan dengan suruhan dan larangan. Di situ nanti ada yang masuk syurga, ada masuk neraka. Islam meyakini semua anak yang lahir dalam keadaan suci. Beza dengan orang Kristian. Sehingga Isa kata mereka perlu disalib untuk menebus dosa-dosa orang-orang Kristian. Tidak, Islam tak macam itu. Sekali lagi Ustaz ulang, asal usul manusia adalah tidak bersalah. Maknanya bersih. Sehingga dibuktikan bahwa dia itu kotor, bahwa dia itu berdosa, mesti ada bukti. Sehingga dari formula atau kaedah itu muncul kaedah yang satu lagi, membebaskan pesalah yang diragukan kesalahannya. Maknanya tidak cukup bukti. Better, khairun. Itu adalah lebih baik daripada menghukum seseorang di dalam keraguan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan dalam kuliah Zuhur ini juga menambah ilmu kita. Selain daripada Al-Matin tadi pagi, As-Sittir kuliah Zuhur. Kita akhiri dengan doa. Jumpa lagi esok insya-Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal lagi baik, serta diberkati dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, berilah kami kefahaman yang mendalam pada setiap nama-nama-Mu Al-Asma'ul Husna, sehingga kami layak menjadi insan yang baik di sisi-Mu, sehingga kami jadi orang yang layak memasuki syurga-Mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.